Дали о налети бенг, шајти чвеламен, течера дисаво шукар бути, амелу сали. Дали шајти чвеламен, течера намази, теджаки джамија, течера хач, теда зекјати. Шај. Сарсо ховавиамен, хем дуравиамен таре девле сорудром, а джарда шајти чвеламен, течера шукар буча. Сар. Ја кади келкај шајамен течера несао побаро хајри, дисаве бучаја, па овко ховавиамен ко дисао потикно хајри. Јек. Од дујто, тано поттикниниамен, деламе инспирација течера несао бучаја, а модолеја соковаламен румимо нијети. Например, ушти джаки джамија, некади кенто хари омануша. Лехем туа канав дело таракеа садака. Джа, де некади кен омануша. Кој савко начин чивеламен уствари ко побаро, грево, терумина, амаро, искреност. Течера буча саве о народу, о мануша, ковен задоволна, а на о Аллах субханаху ва таала. Тумен цармагавате споделинав јек интересно случка со о пегамбери салаллаху алейхи ва селем аменџе вачерила, а пренесинила Абдуллах ибн Омер ко Сахих Муслим, хем ко Сахих Бухари. Бешела солби. Јек диве три намала астарџален јек баро невреме, јек баро боршин па родиндор кај тегаравен пе куџек јек планина, хем годија планина гарав дилек јек пештера андре. Себе песојне баро пани, баро невреме, буд боршим, почминџај планината од ронини пе теперен баралатар. Пело јек бар ко влез е пештеракоро, хем панлален андре. Кеда панлиле андреле настарџален паника, хем пенена на неамен вавере излаз, освено Аллах те поможиниамен, течера дова. Па јек олендар пенџа, хајде камолина е Аллахе, те поможиниамен, те деламен ек излез таракава, дисаве шукар бученца со черџам, па Аллах се бипио дова, те шајте правела минџе о излез. Јек олендар пенџа, ја Аллах, ме јум овчари, чобани. Хем увек, кеда икловавајне местокаја авријал, кеда ка завршинави бути, ка музинав тут, кеда кавав чере, прво кадавине ме дајаче, хем ме дадесе, после ме ромњаче, ме чавенџе. Јек диве джело будур, estokaya rodindor ka istokate hal iri salilo bud kasno čere. Muzinđa tut. Keda resla čerele siri dajle soldat već zasučele lale nosojbe. Pa penela me namaglum te džangavavlin te pagavlin gorosojbe beşlum etudea anglolende kolengo rošero a me čavetari bok lelete roven ke me pre sose lenđe nadava. Sađi kote nauštileta rosojbe napravdilo sabaj me dinđum prvo me dajače me dadese en posle dinđum me čavenđe te pijen emtehan. Pa penela ja Allah. Ako me akavačer cümle hateri toklu, ako akavačer cümle iskreno, loç haramenđe, prava menđe akava izles. Po bar, hari, pomesti salilo, pravdilo. Odujto lendar penela, ja Rabbi, me bud zalubisalilum uprijek mikli bratučetka. Pa manglum lajat ovav. Keda me akava lačeva čerđum, oj penđamanđe, tu kadema šel dinarija, pa posle me tu vajaka ovav. Baremu kaja me če dinđum odola pare. Bud mu čisalilum te vav džikola šel dinarija. Keda če dinđum len dželum late. Em penava, ače akala šel dinar me anđum len, akana mangava tove manca, oj penela. Ej robo Allah esoro. Darataro Allah hem rodo tuče od vas oj halali. Keda kava me šunđum, durilum hem muklum od jabuti, a i nema šansa, hateri toklo. Pa te čerđumla iskreno, ja Rabbi, sebe pi toklo, cide akava bar, dea men izles tiklo. Po bar, pomesti salil. O trito lendar, penela, ja Rabbi,
ме јек диве и нема ек работнико. Хем ке да заврши сали или бути, ме валянджум те давле одредимо сума или оризи, па ов налелеа одова, джелопе се англедер телел. Хем ме одоле делоја со лесе валянджум те дав, садин джумле, хему Аллах мукту муклан баро беречети, баро барвали пестек нинджум, стадија, разно стока, разно ниве. Хем јек диве, ке да ов или салилем пенела дема мо хако со метуче со тој ситу борџи према мандете дели. Ме пенджумле се саква со дикеа барвали петано токло ле пенела акана одво работнику. Даратаро Аллах пенела хем мачел туче манцар. Валлахи пенела. Началама туваја, налава тутки хајгара, ле акавај сатокло, па мануш леляса. Цело два барвали пе, со стек нинджум, лелале. Ем пенела јараби ме одва динджум, те инем, те јумле искрено, те чержумле одва хатери токло, јараб поможи на мен, права менџе акава друм. Па и о бар со пеланглалки пештера ковлес, правдило скроз, хемола рахле спас. Дикен, козом амари искреност. Шајте спасињамен, сар шајте спасињамен. Ако амаро намази, на не искрено, на черајле хатери Аллах есор, чераје манушенгоро се. Ава вако дерси, те дикен мо мануша, хатери ме амалесоро, хатери ходжасоро. Акава на нела менџе хајри, акава и гаремен ки пропаст. Валяните чера шукарипе, те поможина. Покрај са одва лошнипе со аменџе кајринипе превтаро мануша. Или каова акушле, или каова качерена маролафи пала маро думу. Амен на валяни тирина исто мерае. Јек муслимани одва на черела, јек муслимани на смини одва те тангериниле. Јек муслимани сар валенте черел, сар Аллах джелешану со пенела менџе, акате, ани сура ел инсан, набадијава сура ел инсан, ема квајети бешела. Амен тумен парвараја тумен, себе пио Аллах. Намангаја ни награда, ни овсасто тумен дар. Сура ел инсан, ењато ајет. Која тема, јек хадиси даро пегамбер алейхи селам мангава исто те сподели нав со пенела менџе. Свако јек шукар бути, се вапи. Со мангаја те черале, пенела вреднинипе, ценинипе, платинипе, према амаре нијетија. Хем свако немануше се припадини, баш од припадиниле се од ова со чержан нијети. Ако чержан нијети, те чере диса во лошнипе, од ова е припадини туче. А ако чержан диса нијети те чере шукар бути, од ова исто туче припадини. Одоле се пред свако бути нешто те чера, диса во шукар бути, диса во се вапи, или диса во хизмети, валяни те преобратина, те дикха маре нијетија. Хем ке дака завршина од ја шукар бути, од ја черди бути, амен палем валяни, амаре нијетија, те дикха дали да нечиста или на нечиста. Одоле се насминаја таро мануша диджа чера овсасто. Теджа черджам таро мануша овсасто или пофалба. Увек, амен, кова разочариме, кова растужиме, хем дукавде. Себе писо амен джанаја порано муабети. Шел шукар те чере, јек те грешине, са одва бистрелапе. Одоле се, ке дака поможине, а поможин, ту се вапи секако и си туку Аллах џелешан. Ке дака поможине, пам поможин лесоро хатери, него поможин Аллах есоро хатери. Ем увек ту хајри кадике. Од ова маглум кратко те сподели нафту менцар, лелам јек пример таро пегамбери алейхи селам со аменџе пренесинџа, ајети таро Курани, одоле се иншаллах, увек со течера, ам прво амаре нијетија те преиспитинален, пам послем течера. О Аллах те менини амари состојба, ем увек чисто нијетите оламен, Аллах течера ламен таро искрена. Ассаламу алейкум ва рахметуллахи ва баракату.